Stórglæsilegur sigur hérna á móti nöfnum ykkar í Ráðhólaugslöfn. Hvað er að segja þetta annarleg? Bara flottir leikir á mínum mönnum, bara virkilega ánægði með það. Frábær liðsframleiðsla, vorum með menn í villumvandræðum, lungun og leiknum og við náðum að leysa það. Aðri stígu upp, Kolli, Júli, Hlynur. Frábær í dag á bekknum og eins og Júli kláraði hann að leik, fíl þau krafti fyrir okkur með 12 frábær stíg í smá villumvandræðum sjálfur. Annars verður svona kannski mest ánægði bara með varna framleiðsluna svona heilt yfir hjá okkur. Hann Larry auðvitað stórkostlegu leikmaður og hérna við höfum það mikla áherslu á að stoppa hann fyrir í dag og hérna og þó hann sem er 20 stig sko, þú veist, þá fannst mér eins og við höfum staðið okkur vel á honum. Hann auðvitað bara soga svo mikið til sín og opna fyrir aðra. Þið fáið Dídrik tilbaka eftir hann var í banni fyrir leiknum, það lítur nú að hafa verið mjög gott. Algjörlega, Dídrik auðvitað stórkostlegu leikmaður og hann stýrir svo mikið fyrir okkur, hann er að finna aðra ráðast inn í eyðunnar og klára sjálfur og það er rosalega gott að fá skipstjóran aftur í skipið og það hjálpa okkur svo sannarlega í dag. Nú er bara leikur þrjú á í Þorlákshöfn. Hljótið alltaf bara að byggja án á þetta. Já, sjálfsögum. Við förum í alla leiki til að vinna þá, alveg svo við gerum á síðasta sunnudag, það er leikur næsta sunnudag og við bara rúumst í Þorlákshöfn og reynum að hérna ná í góðan sigur þar. Það er frábær stemning og rosalega gaman að sjá Þorlákshöfn búinn að fjölmenna hér í dag og vera með smá læti og bara sömuleiðis hefur húsið hér ekki verið svona hávært í allt vetur. Svo það er bara stórkostlegt. Þvílíkt gaman, playoff time. Já, mikill stuðningur hérna, mikið af margir stuðningsmenn og svo fannst ansi gaman að það hérna heyrðist ekkert nema Þórsarar. Já. Það sem að bæði lið eru bara með sama tjanti. Já, þetta var skemmtilegt. Bara svaka stemning í húsinu og ég bara allt rós á Þorlákshöfnumenn að vera að mæta og gera þetta skemmtilegt og hérna, þetta var bara frábær, ég held að áhorfendur að fengi eitthvað fyrir peninginn og vonandi fjölmennar næsta miðvikudag. Takk fyrir.